Okay, chiombe ase omonto ochianchete ndaisi gochituga, obwanchani twabwate gocha ase chiombe mbwarenge igoro, togoteba passion twabwate gocha ase chiombe, na twachakerete korora ng'a gokonya gotuga echi chia kawaida tokanyora ng'a chire nchiri cost friendly, chigogania ama amagani amange oragerie lakini amabere namake. Naende nchikonyara koba under commercial purposes. Tokoni mabere ogochigorera endagera, tokoni mabere oakane mofanyakazi. That's why twachenchetie gochia ase chiombe chinene, chigotwara oo gotwa amabere amange mono, naende go gotenenera expenses chie farm. So ekero twanyorete ng'a ngwakana chire, ekagera tokabeka omokia zaidi ororo. Keda farm ere within omochinga, so teri efarm ere kando, ere within omochie, it's a family farm, naende no omochie oito ore abwo ne chiombe chiaito nabo tochimenyete chirochio chigabwa ase tore. So far chiombe tobwate nabo chire around ten, ase chiombe chinene plus ne chimori chionsi.